Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Good morning everyone. How are you today? I hope you are all in a good health. Okay, before we start our materials today, let's pray together first. Enough. Today, the material we will learn is about procedure text. For the first, do you know what is the procedure text? Okay, I will explain what is the procedure text. Procedure text is text that shows how to make something or how to do something sequentially or step by step. The purpose of procedure text is to provide instructions on how to do something through coherent actions or steps. Jadi, prosedur teks adalah teks yang menunjukkan bagaimana sih cara membuat sesuatu atau cara melakukan sesuatu dengan beruntun atau step by step. Tujuan dari prosedur teks ini sendiri adalah memberikan petunjuk tentang cara melakukan sesuatu melalui tindakan-tindakan atau langkah-langkah yang runtut. Nah, prosedur teks ini memiliki generic structure atau struktur umum yang terdiri dari 3. Number 1 is aim or goal. This aim is the purpose of procedure text, usually in the form of a title or description of what will be made or done. Jadi, aim ini merupakan tujuan dari procedure text. Biasanya berupa judul atau deskripsi apa yang akan dibuat atau dilakukan. Number 2, materials. This section contains a list of materials and tools to complete the procedure text. However, not all procedure text requires material. Jadi, bagian ini memuat daftar bahan dan alat untuk menyelesaikan prosedur teks tersebut. Namun, tidak semua prosedur teks membutuhkan materials. Terdapat 3 jenis prosedur teks yang tidak menggunakan materials atau alat-alat. Yang pertama, prosedur teks yang menjelaskan bagaimana melakukan sesuatu secara manual atau bagaimana sesuatu dapat bekerja. For example, how to use the television, the fridge, the phone, or the rice cooker and each other. Kedua, prosedur text yang menjelaskan peraturan dari bagaimana melakukan kegiatan-kegiatan tertentu. For example, flight safety rules, video game rules, and each other. Dan yang terakhir adalah prosedur teks yang mengajarkan manusia tentang kehidupan atau yang berhubungan dengan sifat dan kebiasaan manusia. For example, how to be happy, how to be useful for someone, how to get a boyfriend, and each other. And the last from generic structure is steps. Seperti yang Anda ketahui, steps artinya langkah-langkah. So, the step section contains a series of steps that must be performed sequentially. These steps must be carried out so that the objective stated in the aim or goal section can be achieved. Nah, untuk selanjutnya, saya akan memberikan contoh dari prosedur teks. Di sini, saya akan memberikan contoh yaitu how to make fried rice atau cara membuat nasi goreng. Judul ini merupakan contoh dari generic structure, yaitu yang pertama, aim or goal. Kemudian ada ingredients. Ingredients ini merupakan contoh dari generic structure yang kedua, yaitu materials. Untuk membuat nasi goreng terdapat 6 ingredients, yaitu 2 cloves of garlic, 2 onions, an egg, 1 tablespoon of vegetable oil, a plate of rice, and last is salt. Kemudian terdapat steps. Steps ini merupakan contoh dari prosedur teks yang ketiga. Untuk membuat nasi goreng sendiri, terdapat 6 steps atau langkah, yaitu first, chop garlic and onions into the small pieces. Second, heat vegetable oil on a frying pan. Third, put the chopped garlic and onion into the hot vegetable oil. Fry them while. Fourth, add an egg into the pan and stir them. Fifth, put 1 plate of fry and mix them around 3 minutes. And sixth, add 2 pinches of salt. Continue frying until the rice is mixed
perfectly. Finally, for the fried rice on the plate, fried rice is ready to serve, atau nasi goreng sudah siap untuk disajikan. Jadi demikianlah penjelasan seputar procedure text. So, how are you guys? Do you understand how to make a procedure text? I hope my explanation video can help you understand more about what and how to make a procedure text. Thanks for watching this video. Saya akhiri. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.